Gaki tinaye ngobasa gokina barabwo? Inche pastor nkobande isiringi chilifu isano muna kwebanga. Abanto baminto inche nomonyabiasara, ebesa embwate neyeino. Ekero mokorina Nyamira mwagenda Nairobi, mwarioka mogachia Ogadmart, nainche naki ekogera natenena iga nakwane. Lakini aria korwa West Mugirango, kira egento ekere tokorigereria ase abarai twachorete bagotokorera egasi ase Nyamira County. Engoko nero naintwe toroche ore omoganda. Abanto baminto ngwancha more, ngwancha more, ng'ire rero engoko nchikonyetinyia ebigeni, ng'ende mogorere endagera. Naende omosubati naro okwana buya sana, omosubati oria iga ateba buna engoko namotaete konyetarera, naintwe korwa aria Nyamira Ntomorengereretie mokomototigera, ngototigera more engoko, Omotagete komoira omosubati. Abanto baminto mbuya mono sana, Nyasae ababeke ororo.